Фӏэхъус гуапэкӏэ зыфхузогъазэ, къыдэплъ, къыдэдаӏуэ дэтхэнэ зыми. Нобэрей ди нэтыныр гъэнщӏауэ щытынущ пшыналъэкӏэ, ӏуэрыӏуатэм къыхэщыж хъыбархэмкӏэ. Нтӏэ, щӏэддзэнщ Къэзанокъуэ Жэбагъы и щӏагъыбзэмкӏэ. Унагъуэ гуэрым пхъу фӏэкӏа къуэ къралъхуртэкъым. Зэщхьэгъуситӏыр гузавэрт, ауэ зэгуэрым къуэ ягъуэтащ. Ахэр гуфӏэнтэкъэ? Щӏалэ цӏыкӏу къалъхуам щхьэкӏэ тхьэлъэӏушхуэ зэхаублащ. Щӏалэм кӏэрыщӏэ хуащӏащ. Ефэ-ешхэм хэту лӏыжьхэм унэм щӏэплъэри шу гуэр ялъэгъуащ. Ар ахэр зыщӏэс унэм пэмыжыжьэу блэкӏырт. Шур щалъагъум, дгъэхъуэхъуэнщ, жаӏэри кърагъэблэгъащ. А шу кърагъэблэгъар къыщӏэкӏащ Къэзанокъуэ Жэбагъыуэ. Жэбагъы фадэбжьэр ирата нэужь куэдрэ пэплъащ тхьэлъэӏур зыхуащӏар къыжраӏэным. Арщхьэкӏэ зыми зыри щыжримыӏэм, зиплъыхьри кӏэрыщӏэ зращӏам гу лъитащ. Кӏэрыщӏэ щащӏ хабзэр щӏалэ къалъхум арти, Жэбагъы хъуэхъуащ. Мы кӏэрыщӏэр зыхуащӏар хьэнэу, джэдыпэу, фызыгуу, и цӏэкӏэ къемыджэу ирепсэу, жиӏэри. Жэбагъы фадэм ефэри шым шэсыжащ. Ар зэрежьэжу мыдрейхэр зэщӏэгупсысыжри, Сыт мыбы къыджиӏар? Хъуэхъуми хъуэнми къыдгурыӏуакъым, жаӏэри кърагъэзэжащ. Уи псалъэхэр хъуэхъуми хъуэнми тщӏэркъым, сыт абы къикӏыр, Жэбагъы, къыдгурыгъаӏуэ, жаӏащ. Хьэнэм нэхъ жан сыт щыӏэ? Лӏыр нэ жану щытын хуейщ. Джэдым нэхъ шэрыуэ сыт щыӏэ? Абы ху хьэдзэм трегъахуэ. Лӏыр шэрыуэн хуейщ. Фызыр жьэгу пащхьэм щыдэсым гушхуэщ, имыщӏэфын щымыӏэу къыфӏощӏ. Лӏыр гушхуэн хуейщ, и цӏэкӏэ цӏыху къемыджэмэ, нэхъыжь ипэ куэдрэ итыну аращ. Итӏанэщ Жэбагъы и щӏагъыбзэр къащыгурыӏуар. лъэпкъым ар и напэу, рэуой. Си къуэш си шыпхъухэр дывгъэхъумэжыт, рэй. Ей, къэхъуакъым зэи хьэщӏэ щыди жагъуи, рэй. Кӏэлъызетхьэнущ абы дэ ди хабзэр, рэй. Ар зэхимыщӏэу къытхуэпсэлъэжами, рэуой. Адэкӏэ пыдощэ. Виплӏ нэхърэ витӏ. Жэбагъы езыр лэжьакӏуэшхуэу щытащ. Абы и аргъынэ хъыкӏэм ӏэджэ ехъуапсэрт. Ауэ лӏыжь хъуа нэужь, езыр мэкъу еуэжыфыртэкъыми, къимыщэху къимыхъуэжу хъуртэкъым. Зэгуэрым Щоджэнокъуэхэ я деж Жэбагъы мэкъу къищэхуну кӏуащ. Зы мэкъугу къызэпщэтэмэ, жиӏэри. Си мэкъу ӏэтэхэр пхъэгулъейм итщи, кӏуэи мэкъугу къилъхьи къашэ. Къэзанокъуэ Жэбагъы и къуэ хужьитӏыр щӏищӏэри кӏуащ пхъэгулъейм. Я нэхъ ӏэтэ пӏащэм бгъэдихуэри кърилъхьащ. А зы ӏэтэр выгум ирилъхьа къудейуэ къэсащ Щоджэнокъуэр. Плъэмэ, Жэбагъы выгур етӏуанэрей ӏэтэм бгъэдихуауэ а ӏэтэри кърелъхьэ. Ӏау, Жэбагъы, мы пщӏэр сыт? жиӏащ Щоджэнокъуэм. Дызэгурыӏуауэ сощӏ, зы мэкъугу жысӏати, мэкъугу изолъхьэ. А зиунагъуэрэ, уи витӏым апхуэдиз хашыфынкъым хьэсэм, мыр виплӏым хашыфми, аращ. Виплӏ мыхъумыщӏэ нэхърэ витӏ хъуащӏа, хашрэ хамышрэ къеплъ уэ мыдэ, жиӏащ Жэбагъы. Къуэ хужьитӏым я ӏумпӏэр иубыдри, мэкъу ӏэтитӏыр зы мэкъугуу я деж ишэгъащ. Жэбагъы и къуэ хужьитӏыр щӏыжаӏэжыр аращ. нэхъыжь. Къэзанокъуэ Жэбагъы жэщ къытехъуати, къуажэ гуэрым щыхьэщӏэн хуей хъури щрагъэблагъэм лъэӏуащ. Кхъыӏэ, сэ нэхъыжь здэщыӏэ сывмышэ, жиӏэри. Хъунщ, жаӏэри, Жэбагъы ирагъэблэгъащ. Жэбагъы ӏэнэ къыхуащтауэ сабий гъуэг макъ зэхихащ. ӏау, жиӏащ Жэбагъы. Сынывэлъэӏуатэкъэ сэ нэхърэ нэхъыжь здэщыӏэ сывмышэ, жысӏэри. Утшакъым, жаӏащ хэгъэрейхэм. Дауэ сызэрывмышар, а зи гъы макъ къэӏуар сыт-тӏэ? Сабийщ. Сабий нэхъыжь сыт щыӏэ? жиӏащ лӏы ӏущым. Абы гуащэр егъэтэдж, лӏыр егъэӏэгъуэ. Жэбагъы и хъуэхъуэкӏэ. Къетыкъуэ Аслъэнбэч чэщанэ иригъэщӏат, лӏэмэ абы щӏалъхьэжыну. Чэщанэр зэраухам щхьэкӏэ, Аслъэнбэч тхьэлъэӏу иригъэщӏауэ цӏыхухэр зэхэтт. Плъэри шу гуэр къехыу ялъэгъуащ. А зэманым хабзэт тхьэлъэӏум зыри бламыгъэкӏыу кърашэлӏэну. Къетыкъуэ Аслъэнбэч плъэри жиӏащ, Фыкӏуи мо шур къевгъэблагъэ, жиӏэри. Шур кърагъэблэгъащ, мыращ, мыращ ди тхьэлъэӏур зытеухуар, жраӏэри. Я дэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ, хъуэхъуэн къригъэжьащ шум. Мы чэщанэр куэдрэ щыгъэт, и щӏыбыр лыду, и кӏуэцӏыр нэщӏу. Ар Къэзанокъуэ Жэбагъыт. Жаӏэж, абдежрауэ Къетыкъуэ Аслъэнбэч къыщицӏыхуар лӏы ӏущыр. Уэлэхьи, ар зи хъуэхъуэкӏыр дауи лӏы губзыгъэм, жиӏэу Жэбагъы чэнджэщэгъу щищӏари абдежрауэ жаӏэ.